Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún niki student ókkol asó, onará bekkún gom asó acá gorír. Hás gorí dase aijja uggwá class 8 or lesson 9 loi házir óiyi onorár muúntu. Te onará dase cúndor gorí faribá buli dase añí acá gorí. The greatest inventor. The greatest hoóde dase bodda uggwá dase banoiya. Inventor mani banoiya, toiyari goróiya. Greatest mani óilde bodda, mochúr uggwá, bodda uggwá banoiya. Te yiánor babote dase ekkán góthona, te añára dase yiánor babote dase foriyum. Do you know what an inventor is? Do you know? Tuñí zano né? Tuñí sino né? Tuñí zano né? What an inventor is? Eggúa goróiya dase ki de híyan? Mani eggúa toiyari goróiya ki de híyan tuñí zano né? Íngare dase sual goijjé. Hétukkun mazé hoódde, an inventor is a person who makes something new for the first time. An inventor, uggwá goróiya, uggwá toiyari goróiya, is óiya, a person, uggwá manúic, uggwá toiyari goróiya hoódde íba, banaiya hoódde íba uggwá manúic, who, zibá niki, makes, bana, something, kessú cic, new, noiya noiya, for the first time, hoóila cúrut thaimor mazé dase notun notun jinis ókkol bana de, híba óilde uggwá manúic, íba óilde uggwá toiyari goróiya, banaiya, íngare dase hoiyé. And, híyar baade, do you know, tuñí zano né? Do you know mani tuñí zano né? Who, hone, the world's greatest inventor was? Honna dase sára world mazé dase bodda uggwá mochúr banoiya accíl de, híba dase tuñí zano né? Íngare dase estemal goijjé. Te onará buzí faijjó buli acá gorír. He invented, híte banail, híte toiyari goijjíl, the motion pictures camera. Filmor camera ókkol, motion picture mani attún filmor sóbir camera ókkol, and dase projector. Projector mani filmor mazé dase uggwá projector gola dile, filmor kalar zettór asé, héttunaró dase bec bodda gorí dahá ze, íbare hoóde projector. The photograph, photograph mani photo. The microphone, micros mani gura gura dase, microphone ókkol. And híyar baade many, many others, ar oinno oinno jinis ókkol. Oinno oinno jinis ókkol, gura gura microscope ókkol, photo ókkol, projector ókkol, motion picture camera ókkol dase íte banail, íngare dase estemal goijjé. Te onará buzí faijjó buli acá gorír. He was, híte, aijjó honóke siní no fariya. Honnúa de híyan. Yá hoibó diya. He was, híte accíl Thomas Alva Edison. Híte honnúa bore? Ziín niki toiyari goittó, e iín hone goittó de, íte uggwá fura duniyar mazé dase bodda uggwá kiya? Mani inventor, banaiya goróiya, toiyari goróiya. Hítar nam dase mani ki Alva Edison eriya, Thomas Alva Edison. He was, híte accíl Thomas Alva Edison buli, hé dase hítar nam accíl diya. Buijjó né? He was born, íte óiye de, at Milan, Ohio, in the United States of America. Amerikar dase United States mazé dase Ohio buli hé ekkán cóor asé, híyanar mazé Milan hoóde híyanar mazé dase zaga híyanar mazé dase híte óil, híngor de. He was born, íte óil, at Milan. Milan hoóde híyan Ohio in the United States. Ohio buli hé ekkán cóor, United mani óilde United of America. Amerikar dase United ekkán mani ki decót dase Ohio buli hé dase zenná zaga asé, híyanar mazé dase Milan hoóde zaga híyanar mazé dase híte óil, íngare dase estemal goijjé. Hoótte on February 11, 1847. February dase 11 tarík dase 1847 or mazé dase híte óil. Buijjó né ziya? Yar baade hoóde he died, híte mori giyé goi, in 1931, 1931 or mazé dase híte mori giyé goi. But kintu many of his invention, beca beci hítar dase mani banaiya cic ókkol are used, estemal goittó, all over the world today. All over the world mani fura duniyar mazé dase ajkal, today mani ajkal, ehón foijjonto dase hítar toiyari goré jinis ókkol beca beci dase ehón foijjonto dase fura duniyar mazé dase ki goré? Estemal goré. Buijjó né? Híyar baade hoóde, Edison was 11 years old when he first went to school. Edison was 7 years old. Sorry, 7. Edison was 7 years old. Edison accíl de 7 bosóror mazé, 7 bosórot accíl de híya. Buijjó né ziya? Edison 7 bosór accíl de híya. When, zettót mazé niki, he first went, híte hoila cúru zettót mazé iskúlot giyé. To school mane iskúlot. Zettót mazé niki hoila cúrur mazé iskúlot giyé, 7 bosóijja accíl de tukkúnor mazé. His teacher, ítar mastore, thought, sinta goittó de, báfito de, that one, he was stupid, híte cótani, híte mane ki, bekuf fua de híyan dase híte ki goittó, mane mastore dase báfito, íte dase mane ki cótan fua, mane háramzada hoile hoó, mane oinno, mane ki, mane íte mane bekuf fua buli táitto. Buijjó né ziya? Endilla ken bekuf fua ya, fua ibá endilla ken diya, engere dase mastor ókkole dase no báfe niya, te endilla gori báfito. That is, yián óilde, he, that is, yián óilde, he was not clever. Ar dase híte ki no accíl, mane salak no accíl. Clever mane salak. Híte salak no accíl. And híyar baade could not learn anything. Kessú cíkiyo no fare, kessú foriyo no fare. Kessú foriyo no fare, híte cótan accíl. Ar dase mastore dase báfito de híyan. Buijjó né ziya? Because kiyólla buli hoile, Edison asks a lot of question. Edison e dase, mane ki beca beci dase question ókkol, mane sual ókkol goittó de. Hétolla buli. Buijjó né ziya? Because kiyólla buli Edison asks a lot of question, mane Edison e dase beca beci question ókkol goittó de hétolla buli dase. Híte kessú gori, mane ki, híte dase kessú foriyo no fare, híte salak no, híte cótan no, engere dase mastor dase báfito diya. Buijjó né ziya? However, ze no bouk. Accá, thík asé, eddúror mazé rakí. Te ehón dase mane ki, boyos ói zailói dase, eçé dase ki ói zagói, eddúr ar no lo. Híyan labo dase añí eddúr no gorí de video, buijjó né ze? Te onora buijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá óilde class 8 or lesson 9 or part 1.